Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республикӑн ҫитес 3 ҫулхи аталану ҫул-йӗрне тата экономикӑри социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Ҫавӑн пекех хулапа район ертӳҫисемпе пӗрле ҫӗнӗ саккунсен проекчӗсене пӑхса тухрӗҫ. Промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. 2017-мӗш ҫулта производство индексӗ 102 процента ҫитнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 2018-мӗш ҫулта ҫак кӑтарту 103, 2019-мӗш ҫулта вара 104% пулмалла. Республикӑри предприятисем хими хутӑшӗсем, электротехника хатӗрӗсем туса сутассипе тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Машина тӑвакан комплекс та ӑнӑҫлӑ аталаннине палӑртмалла. Республикӑри предприятисем хатӗрленӗ инвестици проекчӗсем те тупӑш параҫҫӗ. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Республика бюджечӗн тупӑш пайне ӳснине палӑртмалла. Халӗ финанс документне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин йышӑнӑвӗпе Раҫҫей регионӗсен бюджет парӑмне тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тавӑрса памалла. Ку Чӑваш Республикин тӑкакне 2018-2019 ҫулсенче 350 миллиона яхӑн перекетлеме май парӗ. Хыснан тупӑшӗпе тӑкакне шайлаштарсан социаллӑ тытӑма аталантарма пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2018 ҫулта бюджетри укҫан 30 миллиарчӗ ҫул-йӗр сарма, шкулсем тума, сывлӑх сыхлав тытӑмне ӗҫлеттерме кайӗ. Район ертӳҫисен вара бюджет тупӑшне ӳстерессипе тӑрӑшарах ӗҫлемелле пулӗ. Сӑмахран, муниципалитет ҫӗрӗсене тара парса пайта илме пулать. Ларӑва пухӑннисем ҫитес 3 ҫулти бюджет проектне ырларӗҫ, халӗ ӑна депутатсен пӑхса тухмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.